Arnam kardom hirjir kehir angbong kikhicheng CEM Khorsing Terang aphan kachikimo. Karbi Anglong Autonomous Council Hamren Branch Secretariat along 77 angdeng Khorsing Terang arong kachevoi arni kachikimodun. Guwahati along JAFA pen 70 abangphu bangphi aphan Achievers Award kepajir. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Thare Sarnong Klar Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong arongsopi Diphu pen chenglok pini Karbi Anglong penang anadim Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member kikhicheng Khorsing Terang aphan Arnam kardom hirjir kehir angbong 77 alangli karli arni kimo damthu. Karbi Anglong angkang pini Karbi Anglong Autonomous Council along CEM kikhicheng Khorsing Terang aphan kimo damthu. Laso apharman Diphu Khorsing Terang akimi chikimo Milbiri along jaimek ateng khei amilor Terang member akumlin aphan CEM Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum pen mira lek pa-isi adunthu ajaimek pangchengponthu. Jutang asaikam a Deputy Director Rani Terangpi, AC asaikam kethe barim Hunmili Teronpi, Lametpo Lunse Timung, pherangke Joysing Tokbi atum Terang member akai lapen asai alamo than-et aphi Khorsing Terang aputhak hirjir kehir padophitlo. 28 November 2021. আৰু তেতিয়া United Mikir Hills and North Cachar Hill District বুলি ভাৰত চৰকাৰে আমাক দিয়া হৈছে। তেতিয়া United Mikir Hills and North Cachar Hill District প্ৰথম CEM জন আছে স্বৰ্গীয় খৰচিং তেৰাং। গতিকে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা আমি প্ৰত্যেক বছৰে তেখেতৰ যাতে আত্মা চিৰশান্তি হ'বৰ কাৰণে আমি ইয়াত সকলো জাতি, জনগোষ্ঠী, সকলো ভাষা ভাষী, সকলো ধৰ্মাৱলম্বীকে ইয়াত আজি প্ৰাৰ্থনা কৰিব। যিমানখিনি ধৰ্মাৱলম্বী আছে ইয়াত, কোৰাণো পঢ়িব, গীতাও পঢ়িব, বাইবেলো পঢ়িব, আৰু শিখবিলাকৰ যিটো আছে সেইটোও পঢ়িব, আৰু আমাৰ কাৰ্বিবিলাক কাছাৰ সেই গোটেইখিনিয়ে আজি তেখেতৰ আমাৰ মন্ত্ৰৰে পাঠ শুনাব। আৰু ইয়াত আছে যিবিলাকৰ পূজাৰী আছে তেখেতৰ লগতে আছে। গতিকে আজিৰ দিনটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰথম ফাউণ্ডাৰ ব্যক্তিজনৰ আমি যাতে তেখেতৰ আত্মাটো চিৰশান্তি থাকিবৰ কাৰণে আমি ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ। Aningkanvang asonsi piningkan lethot ta Karbi Anglong Autonomous Council along kechengsi a CEM Khorsing Terang 77 angdeng arong kachevoi arni kachikimodun ajaimek Karbi Anglong Autonomous Council Hamren Branch Secretariat along kachikimodun kepadopon abirta pherangke Hundor Kro pen KAT News Assam along birta nangpale. Adap porphai nerkep apor pen MLA Rupsing Teron pen japonsi karlitang Khorsing Terang amohor along mil kepi, mil keke pen kachikimo padosi jaimek pangchengpon. Laso aphi prekjam anim kerim atum kardom kardi padoponthu. Kardom kardi ajaimek padodet aphi rat amepi padosi kachetongdun alohi atum pen karlitang Khorsing Terang aphan chikimo damsi lamthe jaipon. Mei along MLA Rupsing Teron pen chenglok Fishery Board Chairman Joysing Kro, Socheng VDC Chairman Roman Patar, Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso, Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar, lapen Hamren Wholesale Cooperative Society Chairman Joy Ingti atum chetongdun. Pini an ke alangli kachevoi tang aningkan abang ke ingdeng 77. Laso an ke choklo, ningkanvang ta ilitum ketalon do, pen kevangthu an ta talon bomji. Alangli kabor-i pen ajoksi Karbi Anglong ke ilitum longlo. Pen ilitum ladak council longlok pen ilitum keklempon. Ko-an ma kele ajakong do-an ke itum keklempon itum padolo. Laso ajakong dorde pusi ilitum abang ke sorkar atum aphan itum dak kachohang padobom autonomous state ta nangpi nangji. Laso ajakong longthu longpo ansi non ajakong pen themuchotlo pute rong along kele nangji tovar me lang punon keso chelang kadebe pulo riopo. Ta non labang ta ilitum alangli van pusi dak do-an jaso ajakong pu ta keklempon atum arong rup kadove ko ama kele nangji lele lang mene ta kakele pon itum keklempon padoponbomlo. alangli OSD sir ta dolo lasi la. Penang an department along abangke officer kachidode si ong laso kotha nang. Laso alam ke nelitum ta mathalo lapen non itum kaprek kaprek step deng pen officer atum methang methang asai deng ahokpet keklemji abangke nelitum administrative ahin pen le itum bor-ipon ba dak council ahin pen bor-ipon. Joint cooperation klemponsi itum kedo klemponji pen itum bor-ipon. Padoponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council itum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta nelitum kachingvaipon padolo, alangli ta assurance pilo, laso ateng ahokpet kedoji aphan abangke klempon nangpo pusi alangli ta ajakong lamthe nangpilo. Guwahati rongsopi along pini Thekar pen Longsing Teron, KAT News pherangke Arun Lekthe pen bang 27 abangphu bangphi aphan Japha Achievers Award pajirpon tanglo. Japha pen arni ke-ong arni pen kapangdak mek Achievers Award pini Guwahati rongsopi along Thekar pen Longsing Teron lapen Karbi Anglong KAT News apherangke Arun Lekthe pen Assam angkang bang 27 abangphu bangphi aphan 2021 aningkan apharman Achievers Award alohi arideng pen pipajirponlo. Dispur Assam PWD kacheke ahem along kapado nong-e keron amei along Assam Sorkar Deputy Speaker Doctor Numal Momin, Panchayat lapen Rong Rup kachingthur kelang saikam a Minister Ranjit Kumar Das, pherangke Naren Hazarika, Baikantha Goswami, Amar Gupta, Japha meiphu Abhidip Chaudhary, chunbang Kunja Mohan Rai atum chetongdun. মই অভিনন্দন জনাইছোঁ। Phaikuni 28 arni Mohong Dujua Open Stage along Dance Karbi Anglong Dance Season 5 semi final angdeng lapen laso along Winter Dance Competition kepaman pon birta KAT News asai along birta nangpale. Ru Semson Sing Ingti Talent Hunt Society pen chipatir piponsi bangso ajaimek peman pon. Aluhi amen pen Deithor Model College a Principal Deepak Bora, Katharson Ingti, KSYC ameiphu Prakash Terang pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Bangso semi final chipate along Katharson Ingti, Dhrubo Surunga lapen Sarisa Teronpi atum pensi kangkrung kangsai arpu dengpon. Halapu solo kachipate along Hanri Rongpipi, Kiridhon Ingti pen chenglok kedamtang Dance Karbi Anglong Dance kachipate along kachipahai atum pensi kangkrung kangsai asai dengponlo. Ru Semson Sing Ingti Talent Hunt Society ameiphu Rajiv Ingti pen nangpachinidun ke grand finale abang 2022 aningkan Arkoi achiklo malomsi pathikponji lapen KAT News team atum aphan kaike kacherapdun thek apot kachoro alamthe nangpajirdun. Nangke, neli nanglitum, KAT News pachenglok, media ko de teman kami, kita nelitum Dance Karbi Anglong Dance Season 5 semi final round lo, ba laso pen, pamele pensi, ya, kita dance competition itu paling ko, semi final round lo. Bangkre nelitum top 12 atum si chepatelo. Ladak pen nelitum top 12 pen select si bang throk pen nelitum angdun gitu mate grand finale lo. Ibai ponpo, si grand finale abangke nelitum January chiklo 30 arni alongsi pado si nelitum ibai ponlo. Lasi adim abang nelitum longthom adim si nelitum matha ponlo, la Chief Advisor Sir Katharson Ingti, la pini dak Chief Guest nangtum laso pen chingvai pon ateng ke boys field along pulo first prize ke, lapen Taralangso Samson Sing Ingti kai along mane Joysing Doley ketok. Bangso amei along penang an armu chetongdun pen ardi pidunsi mei mesen ingsamjin pen pachunpon. Non malomso apor aphan birta mong tonpon sinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la abel kipi a-number along humri ik tame. Dihin amo phit puthot birta along pangthulo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kilometer 15 an kehelo Phangcherop Rengma arong along nini apharman Rengma akhei atum ningkan isek pen N Gada rong aje mesen pen kepamount pon abirta Phaikuni niphai 27 arni pherangke Peter Teron pen birta nangpale. Nagara Festival lake ningkan isek pen ephong sai kachotiki ason soksang amethang methang ahem asok puru angkro along nangle-et pen sai kachotiki isek kachepatin kacheheli hem isi angbong kachebohong sai kachotiki ahut pen aso angbong kachetonte do-an ta Nagara arong aje arni ke katiki pen kecho kejun aning kacheparong arni lapen sai katiki isek ning kache-oi, ning kacheso, ning kache-oi alam do-an ta kachediya seroi pen nat nat ta ning kachingsam pen ning karong arong aje aphansi pulo pusi Nagara Festival kebipon atum pen than pachini. আমি বছৰে বছৰেকত আমি বহোঁ আৰু আমি পাঁচ ছয়বাৰ তেনেকুৱা পূজাটো হয়। বিহু হিচাপে আমি বহে। কিন্তু আজি নৱেম্বৰ 26, 7 হৈছে এইটো এনুৱেল ফেষ্টিভেল। ধান কাটিব, চব শেষ হোৱাৰ পিছত আহি আমি এইটো খাই, আমি কি লগ ধৰি, চবে লগ ধৰি এইজনে এইজনৰ ওপৰত বেয়া পালেও এই আজি দিনৰটো আমি চবে এক হৈ ভাল বেয়া চব বাদ দি আমি বেয়া কথাবোৰ চব বাদ দি আমি একেই ঘৰুৱা বা একেই পৰিয়াল হৈ থকাৰ কাৰণে আজি এই নাগাৰাটো পাতিছোঁ। আৰু ইয়াৰ মাজত আজি আমি যিটো ফেষ্টিভেল পাতিছে, বহুতো আমি বুজি আহিলোঁ। এতিয়া আমি কি জানে, আগৰ দৰে বহুত বহি আহে, কিন্তু আহিলেও আমি এনেকুৱাটো নবহোঁ। নিজৰ নিজৰ গাঁও গাঁও নিজে কিবা কৰে আৰু গাঁৱৰ মাজতো একজন এইজনৰ লগত বেয়া পোৱা এইবোৰ আকৌ লগ ধৰি ভাল। Labangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chetongdun. Alangli Phangcherop Rengma arong along kahumri dam chenglo pusi pachini. Labangso amei along Nilip MAC Pobitro Rongpi, Nilip BRCC Chairman Vinson Ronghang, KFA Tiripi amephu Avinash Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MAC Richard Tokbi, lapen ongdung atum ta chetongdun. Koilamati pen Phangcherop adak BBDC kacheleng atovar kaheno adim an prapjin pen saideng ponpo anparta kachingthur amo do-an ta pipajir ponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen Phangcherop arat atum angno lamthe chechak tekang. Koilamati apor chingthurtedet inauguration pini function neliphan chief guest nanghan ha. Ta Hornbill Festival ta neli nangde. Lapen ke pini festival la pu nangdun cheng ke la Nagara Festival ke dak no. Lasi ilitum ason lo ladak ilitum le la hachak kekan. Latum ta isi harvesting festival lo lake. Lapen ke Thanksgiving, mane kachoro. Kachoro pi latum festival ke kekan dopo. Lapen kecho kejun hai latum. Mo ladak laso concept ke ketheklong ateng ke. Lasi dak total population do 1500 dak Nilip constituency kangrumpet pen. Lasi dak Karbi ta kol latum det kali. Dak Phangcherop along ke Karbi ta do. Kopu dak Karbi muhet neli chetong tang dak nangbo. Lasi laso atovar aphan isi pen ilitum dak kelang isi kadokave chingvai chingsai pen initiative enlo. Lapen non Honorable Deputy Speaker Numal Momin chingvai chingsai si initiative along pipon enlo. Lapen prapjin pen lata sanction po. Lapen ilitum election, parliament election aphrang aphrang ke dam porphung tarphung pen chenglok review non do damji. Non la December achiklo pen along netum along along dampo. West Karbi Anglong Chinthong constituency Mora pen chenglok, Chokihola pen chenglok, Nungasong pen chenglok, Inglong kejoi pen chenglok, porphung tarphung an damji. Ya ladak tanglo ma tangte ma scheme. Mora ason neli chechaklo, tovar avepin. Ita neli Delhi pen PARSU si IRDF pen 117 crores akam vanglo, Hamren pen RCC bridge si do up to Mora aphan lata 117 crores atangka klembom. Non dak Borpung Tarapung an damlo, Tarapung an je kodak Duarbagori constituency, Dolamara to Tarapung. Dolamara to Tarapung an dak kami 57 crores atangka, 56 crores atangka sanction lo. Lake isi pen lata prapjin pen tender call ko, lata nelitum election aphrang aphrang vang achechak ate. Lasi isi pen lahai kam keklem ponji aphansi pori pon bom. BBC, BBDC atovar nangtum theklong, Kenopik, RCC bridge, hala contractor aphan nunggu hini Dokmoka thana along jail bengchok ansi kam petanglo non abangke. Lasi lahai keklem kedam amukha abangke, un-an ke kachechak ateng si klem pon bom. Nagara Arong Aje along Rengma akhei atum Diphu Zone, Tukrongkong Zone, Kulil Zone lapen Borjan Zone atum chetongdun. Nilip ahavar along Rengma akhei atum kadokave bang 550 sose aphai do. Nilip ahavar along Rengma akhei atum kedo adim lake Sathi Rengma Arong, Kho Ani Rengma Arong, Akhoiputa Rengma Arong, Richang Ari Rengma Arong, Borlangso lapen Khanari malomsi do. Alanglitum theso katiki aning hang-o, adon tin ta theso abiri kedo atumsi ke-ong. Lumbajong constituency keparlo Disama Kramsa Hidi ahavar ningkan 525 sonsi det aphi ta mesen kejun alang avarsai longdundelang pu abirta KAT News asai hem along nangle. Lumbajong Youth Team ameiphu Elwin Timung pen japon lensi Lumbajong ahavar humri damlo. Kahumri dam ahut kethek damlong ateng pulote Kramsa Hidi ahavar rong throk do. Labangso arong along isi manghumeme alam abangke Lumbajong constituency ke Karbi Anglong ahempi alongsi dolo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council kachari ajakong kelong ke pining pen ningkan 70 lethu-etlo. Bonta labangso ahavar nonpu arni ta kachingthur amo ledamdedet abangke ningduk meme alamlo. Mungvi kesung kebok hedo. Lasi nangtum sar atum aphan kachiningri dam kangtung lapu helo. Lasi non amat lang nangpi ring nangpi ra lang pajun long asonte pusi neli ning mathalo. Lake ningkan 60 70 an dolo. Laso aring ahinu laplo. Non ring akimi puke nelitum hake ichat ta ihum ta nangpipelang. Lasi non nangtum aphan nangchiningri dun kangtung ke. Laso aring nangpi thekji lang kejun longji aphansi neli nangkachoridun ik cholo kardom. Mula velo. Ante la labangso aring nangtum don ko-an si laso alanghe Laso nangtum alanghe isivet, aring isivet, alang kejun ke nelitum don 60, 70 do. Lasi ladak si pujunlo. Lasi na ta, lamu. Wo, kede arujang mi le tangte laso alang thep krak ti. Lasi ako langroi alang kejun nangkok ti. Laso alam le jo. Dei, lasi kangton iklo. Ningduk meme alamlo pusi ningjepon. Lasi Disama ahavar along prapjin pen kachingthur amo kejun alang pen chenglok akaprek avarsai an sitame prapjin pen kipipon serak nangji aphan ta LYT ameiphu Elwin Timung ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningripon pado. Chiningridun kangtung abangke prapjin pen labangso ahavar aphan rong phli do. Rong phli pen adon arong tin aphan kemesen kejun alang avarsai kelongji aphan prapjin pen laso arui angbong pen council ahin pen kejun alang mate ringvel pipon nangvekji pusi nelitum Lumbajong Youth Team ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari sar Tuliram Ronghang aphan pusitame itum kachiningri padoponlo. Labangso kachiningri ateng pen nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Ronghang sir pusitame nelitum alamthe ardi nang-enpon pen labangso arat aphan kemesen kejun alang avarsai kepalongpi pon thekji aphan nanglitum alam thepi ardi en pon pen prapjin pen labangso ahavar aphan varsai kepi pon thekji aphansi nelitum ahin pen kachoro pajir ponlo mate ning kangsam aklong pen ning kangsam kachoro pajir ponlo lapen kachiningri pado ponlo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.